Ministru Xanana lansa programa formasaun sertifikasaun no lisensiamentu ba servisu altu risku, operadór ekipamentu pezadu. Atividade ne'e hala'o iha área Ponte Bezi Habibie Bidau Lecidere, Dili, kinta-feira loron 24 fulan Outubru tinan 2024. Programa ida-ne'e realiza tanba IGID estabelese kooperasaun ho Kompañia Licensing Timor-Leste, ISAD, no IS Austrália, hodi fornese formasaun altu nivel, kumpre padraun internasionál no indústria globál. Tuir Xanana, servisu la'ós de'it tuur iha komputadór oin, maibé servisu iha kualkér área, hodi partisipa iha dezenvolvimentu nasionál nian. No xefe governu hato'o parabéns ba Ministériu Obras Públikas, IGID, no Kompañia Licensing TL, no mós ba membru F-FDTL ne'ebé envolve iha programa ne'e. Tebes tanba, ruma ita haree katak ita buka servisu haree de'it ba komputadór, ba WhatsApp, ita la hatene dehan ita bele servisu iha saida de'it mak ita bele hodi partisipa iha dezenvolvimentu ita-nia rai ne'e. Di'ak tebes mós, tanba ha'u hatene kareta sira kuandu la'o ba aat, ita lori ba iha bengkel iha ne'e, ba fali bengkel iha ne'ebá, ba fali bengkel iha seluk. Bengkel-bengkel hela de'it, ita mak seidauk iha hanoin atu hakbiit ita-nia an rasik nu'udar bengkel. Ita iha hela ita-nia dalan ba dezenvolvimentu, ita bele dehan karik halo buat ida rua seidauk halo buat hotu-hotu. Ikus mai ne'e ita sei enfrenta nesesidades barak tebetebes. Ne'e duni, parabéns ba Ministériu Obras Públikas, ba lisensa Ana Paula. Parabéns mós ba forsas ne'ebé haruka militár sira mai. Ne'e duni, forsa, se atu defende povu, defende iha saida de'it mak nia bele. Ne'e duni, ida-ne'e programa ida, programa atu lori ita-nia forsas ba iha rai-li'ur hodi ajuda atu fó mensajen ba mundu katak ita hakarak pás, buka pás, buka armonia, buka kooperasaun entre povu. Kona-ba envolvimentu membru forsa iha programa ne'e, Xanana dehan militár la'ós atu halo funu de'it, maibé mós atu ajuda populasaun sira iha kualkér servisu. Nune'e líder karizmátiku ne'e konsidera programa ida-ne'e di'ak tebes, tanba bele kapasita membru F-FDTL sira hodi apoiu mós povu. Enkuantu Ministru Obras Públikas, Samuel Marçal afirma, treinamentu ida-ne'e la'ós ba funsionáriu sira iha IGE de'it, maibé nakloke mós ba públiku, liuliu ba joven timoroan sira, no oportunidade ida-ne'e di'ak tebes ba sira, no hafasil sira buka servisu iha rai-li'ur. No treinamentu ida-ne'e envolve mós membru F-FDTL sira sei servisu hamutuk hodi atende situasaun emerjénsia no dezastre naturais ne'ebé akontese iha rai-laran. Programa ne'e programa foun ida. Hanesan imi rona no Primeiru-Ministru nia hanoin, la'ós IGE hanoin de'it atu halo normaliza de'it mota ka normaliza haree de'it estrada. Mós hanoin ona oinsá mak dezenvolve IGE, atu fó mós treinamentu, la'ós de'it ba iha staff sira iha IGE, mós hanoin mós atu loke oportunidade ba ita-nia joven sira ne'ebé maka hakarak hetan formasaun, treinamentu, ba hetan lisensa ida-ne'e, lisensa hanesan international license. Ne'e di'ak tebes ba sira, karik sira ne'ebé hakarak aprende. Di'ak ne'e tanba bainhira sira atu ba buka servisu iha li'ur karik ne'e fasil tebetebes. I ema sei fasil de'it, la'ós fasil de'it, mas sira sei hetan saláriu ne'ebé di'ak liu kuandu sira hetan lisensa internasionál ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin katak ne'e formasaun ida-ne'e mós hanesan imi hotu ohin imi haree, ne'e la'ós de'it hosi IGE, mas envolvimentu mós ho militár sira, hosi F-FDTL. Halo fó treinamentu hamutuk, tanba sira sei halo servisu hamutuk, hodi haree ba liuliu ba situasaun emerjénsia ka dezastre naturais sira iha Timor laran. Kuandu akontese ne'e, ita lalika lakon osan ba kompañia sira, mós sira bele hamutuk ho militár sira, hosi F-FDTL. Agora daudaun sira na'in 10, mós ita sei, ha'u ko'alia ona ho Ministru Defeza, ho Jenerál Falur, para atu haruka tan na'in 10 mai para ho hetan formasaun hotu. Nune'e mós Prezidente Konsellu Administrasaun EJID, Ana Paula da Cruz hateten, ho lansamentu ida-ne'e marka inísiu husi inisiativa ida ne'ebé sei kontribui impaktu profundu ba Timor-Leste nia sustentabilidade dezenvolvimentu sosiál, ekonomia, no ba futuru partisipasaun Timor-Leste nian iha progresu dezenvolvimentu globál. Ohin ita lansa serimónia lansamentu programa formasaun, sertifikasaun no lisensiamentu ba ekipamentu altu risku. IJE ho esperansa no fiar katak eventu lansamentu ida-ne'e marka inísiu husi inisiativa ida ne'ebé kontribui impaktu profunda ba ita rain Timor-Leste ninia sustentabilidade dezenvolvimentu sosiál ekonomia nasionál, no futuru Timor nian partisipa iha senáriu dinámiku progresu dezenvolvimentu globál no internasionál. Iha jornada importante ida-ne'e, ita mós rekoñese ho di'ak katak programa formasaun, sertifikasaun no lisensiamentu ida-ne'e sei fó influénsia progresu no ita fiar mós katak programa ida-ne'e sei oferese importánsia signifikativu ba ita rain Timor Lorosa'e ninia dezenvolvimentu infraestrutura. No iha lansamentu ne'e, funsionáriu EJID ho membru F-FDTL sira halo mós simulasaun ba operasaun ekipamentu pezadu sira ne'ebé iha. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.